Mau tinggalkan rumah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Naik kendaraan, ada doanya. Bahkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan nabi-nabi yang lain, ada kadang nabi punya doa tersendiri. Nabi Yunus, wettunna yemme' ko balewe, aga nabaca? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Ibrahim, wettunna melo addimpareng tama apie, aga naseng? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Pada akhirnya Nabi Ibrahim tidak terbakar oleh api. Jadi baca, hasbunallah wa ni'mal wakil. Paddoangenna Nabi Zakaria, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Eh Puang, aja kasi mitaka ale-ale Puangnge, ale-ale mopa iya Puang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Kira-kira malewani tengkalinga ri pallawangetta, makkeda iyaro Nabitta sebelum terjadi perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, itu diadakan pembedahan dada. Nappa de'tu nacicemmi pura wella aro'na Nabitta. Ketika terjadi peristiwa Isra wal Mi'raj, iwella i aro'na Nabitta terus dibersihkan oleh beberapa malaikat. Berbicara masalah hikmah, hikmah yang pertama, makkedai narekko engka melo ipagau, tapakanjaki laloi niatta. Nigi-nigi tau melo mappangkaukeng seddi gau, terutama dalam hal ibadah, ku napakanjaki moi niatna, yampi i pakkasiwianna ku Puangnge lettu selesai. Jadi ku massempajakki na makanja mo niatta, Puangnge murusuki sempajatta lettu selesai. Menreki Mekka, tapakanjaki laloi niatta. Ya. Degaga yakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yako makanja niatta mappammula disalai bola lettu lisu nampiki Puang Allah Ta'ala. Nah, tentu ini yang kita harapkan. Jadi berangkat dengan innamal a'malu binniyat. Yatu amalae naterima nasaba polekku niatta. Iyako engka pabbalu melo massu pole bolana, nangka mettoni niatna makalellengngi makkeda loka langge olakku matu. Contoh iye. Loi majjaja sipa imma gelong langge olakna, nakurangi metere'na, nengka niatna iyaro sebelum massu pole bolana, lo sappa dalle, tabe. Majeppu de talolongengngi dalle, iyako de tamaceko-ceko. Nasaba makkoro tassureng pole bolata. Makkoro tapuniakeng mello sappa dalle, nasaba engkai niat masalae gangkanna de talolongengngi dalle ko de tapakedo sala. Apalagi persoalan hal ibadah. Manrasa-rasaki tu lo masigi iyako masalai niatta. Manrasa-rasaki massempajang iyako masalai niatta. Tapi iyako engka tau insya Allah napakanjaki niatna, Lo massempajang, lo Mekka, lo mappuasa, dan insya Allah saya yakin. Inatu yampengi engka tau maderri mappuasa furu cau. Saya yakin itu bergantung niatnya. Tapi yakko makanja niatta mappuasa, walaupun puasa sunnah, insya Allah. Namo tattellumi otti anre. Makanya Rasulullah itu perintahkan makan sahur. Ya. Karena di makan sahur itu ada berkah. Di samping itu an-niyah, insya Allah. Mo tattellumi otti anre, namo itu manre-nanre. Kupakanjaki niat, insya Allah. Niakangi mappuasa baikku dicau ina karena Puang Allah Ta'ala. Terus berdoa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar." Ibaca iyaro doa makangnge supaya napabbarakkai Puang Allah Ta'ala anrewe sininna tamai ri wettangnge. Taisemuga iyako mabbarakka anrewe, nasaba tu millau doang. Iyako mabbarakkai anrewe tama ri wettangnge, sininna weddingngi mancaji lasa, nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah pentingnya berdoa. Allahumma barik lana fima razaqtana. Eh Puang, tapabbarakkakengngi kasi'e, fima razaqtana, aga engkae mupakkedallekengngi e, wa qina azaban nar, pabelaiki pole afinna neraka. Saya sering sampaikan sudah ini, lebbi pahebatna iyatu yakko iyaro nangnge paddoangnge ro doa makan naterima Puang Allah Ta'ala, gangkanna to manre, sininna iyaro anu tamai ri watakkaleta mappakedo, maringeng watakkalewe ipake makkasiwiang. Nasaba magai anu mabbarakka tama. Dena marejjing lo masigi'e, dena marejjing iteddu subuh. Magai iyaro anu mabbarakkae matteddu. Iyaro anu mabbarakkae tamai ri watakkaleta ro mappakedo. Tapi engka to tauwe yang putu ni serre'na de lo moto. Biasa ko nonreki kuttu, weddikki lisu-lisu mannawa-nawa, kira-kira mega si dosaku iye. Nonroiki kuttu, matana isedding alelo makkasiwiang, matana sedding alelo masigi'e. Ai kira-kira mega si tu kapang atas salatta ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya jangan dianggap biasa doa itu, Bapak yang hadir ya. Ya. Lanjut dulu sini teman-teman lebih ke hadirin. Jadi intinya yang pertama adalah pekanjaki niatta. Ya. Setelah di bedah dadanya terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya apa? Jangan hanya sekedar berniat, tapi perlu ada usaha. Jadi perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu usaha. Di samping itu, sementara berusaha ki tingngerangi masigi'e. Jadi, bettuanna tingngerangi sempajangnge. Aja kamma to berusaha nangngero, yallupaiwi sempajangnge. Apa mega tu makkukkuewe, wettunna de'pa namega jama-jamanna, makanja ibadana. Tapi sekalinna sibukni, telluni tokona, eppani wale'na. Tuli mani ro yala sare cengari, de'na to massempajang. Itu. Makanya ini dari perjalanan ini dari masjid, perjalanannya secara horizontal. Maksudnya ini usaha, ada yang memaknakan itu usaha, ada yang memaknakan itu perlunya ada hubungan baik antara sama manusia. Nah, tapi iya memang jadi penjelasan waktu ini, makkeda iyaro allalengenna Nabitta bagian daripada usaha. Tapi iya ko to mallaleng dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, artinya aja kita lupaiwi masiji'e, aja kita lupaiwi sempajangnge, aja kita lupaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko melo ripikkiriki Bapak Ibu yang hadir, de'gaga lalenna sebenarnya di tolinoe de' tapagau'i parentana Puangnge. Kadang orang ditanya, "Kenapa tidak sholat?" Alasannya sibuk. Tassala ki tu. Iya ko gara-gara sibuk na de' tassempajang, tassala ki. Kega wakkeda tassala, saba' itu to sibuk e, engka pabberena Puang Allah Ta'ala luar biasa ko tu. Nomor siddi, Anda sibuk karena sehat. Puraki ga mita tau malasa sibuk? Degaga tu. To madisingi mi tu sibuk. Jadi ko engka tau makkeda, "Mani tassempajang sappo, sibuk ka jolo." Magi de tolo masigi e, iko meni je mita jama-jamangnge we, sibuk ki. We, tassalaki, sibuk tu tassalaki. Justru kalau saya semakin sibuk dengan dunia, sibukkan diri juga beribadah. De' to je natammetta nolliki Puang Allah Ta'ala. Massempajang loro, pura massempajang loro, itu 10 menne'. Nala tanda 15 menne'. Puraki massempajang loro, lo siki lanjutkan jama-jamatta. Narapi siassara matu, "Hayya 'alas shalah." Kesiro pangobina Puang, syukur ka urapi massara. Wih, alhamdulillah. Mala engka sahabatku nalapabburai. Nakenna stroke. Kenna stroke. Tapi sebelumnya dia betul kena sempajang. Nakenna stroke, wettunna nakenna stroke, nasadarini alena kasi, napauni makkeda, "Eh, Puang, iyako taremmokka addisi-disingeng wulle moi moto'e pole ri liwuku iye, lona massempajang." Pada akhirnya tidak lama kemudian dia bisa duduk. Alena ceritanya sendiri. Tidak lama kemudian saya lagi dapat waktu. Weh, Puang, sukkuruka taparapisi wettue. Nega ko taressika laleng paulle tettongnge. Lona pajokka simatu sempajang assara. Pada akhirnya dia bisa berdiri. Bahkan pada akhirnya bisa berjalan. Iya makkukkuewe assaleng nengkalinga masigi, Bang, lawi masigi. Nasaba pura napau iyaro, nalapabburai pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi ko melo dipikiriki sini teman-teman bikin kayak diri, niga je malengi nasabari tu makkita. Niga malengi paringkalinga, alena maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengi Puang Allah Ta'ala. Mega mi tau maderri takkalupa. Yarengngi dalle masawala, nasengngi ajagoangenna, napole dalle'e, nallupai Puangnge. We, sappo makanja witaro aseta nasai, digaccaukan di ko paggalung okkoe, riolo mopa na riolo. Weh, takkalupa iye. Kan begitu. Jadi di samping berusaha, ingat Allah. Mau pekko rajinna jama-jamangnge, saya selalu ingatkan, baik mana siapa perkawinan, tinggal lalu. Nah, mau pekko sibutta, aja lalu nasabari ni illa sempajang. Biasa ki gandeng motoro. Leppate malaki, nde'ni Pung Aji gandeng. Lettu bolana aga naseng. Terima kasih. Di, kan begitu? Tapi iya ko engka tau igandeng, idi to pale pammalai. Sekalinna palettu bolana, de na metti-metti nanu. Tentu makkedaki, "Dittu nisseng alena tau itulungi." La liap-liap tu nalippa malai. Ih, ada topi utti ko lokai. Utti ko toe. Ino idi na terima kasih. Amai, mana kemanai? Toh, biasa mungkin tak alami seperti itu. Na de to na siaga sebenarnya tatulung tau, tapi de na terima kasih, liwe caita. Maga Puang Allah Ta'ala, makanya Puang Allah Ta'ala engka ancamanna, "La in syakartum la azidannakum." Niga sukkuruki pabbereku tambah pulane dalle'na, tapi "Wala in kafartum." Niga massakkarengngi pappedalleku, "Inna azabi lasyadid." Maserro maraja paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semakin sibuk dengan dunia, usahakan juga sibuk dengan ibadah. Nappani sini tomatoa malebbi kengke hadere, dituji tu niat siati lellungi lino. Silakan. Yang penting aja tallupai akhirat. Maderri apa tu engka to makkeda, dituji na perlu tila lellung lino matemu tauwe. Jadi, terima ko mero kasi majjama-jama na kananre paja sini sa mate moje tauwe. Madolo pemikiranna tu makkenge. Tosi ko iya lellungi. Lellungi dalle. Yang penting aja tallupai akhirat, kan begitu. Maga sini tomatoa bengketire. Iya ko pada idi maneng tu sogi, naria dalle Puangnge makketuju waramparangnge dalle itu. Ketika uang itu berada pada orang yang baik, maka uang pasti tersalurkan pada yang baik. Tapi ketika uang itu berada pada orang yang tidak benar, maka uang pun tersalurkan pada hal yang tidak benar. Iti kanja'na Pung Aji ko engka to sogi, macam pintunna masigi, ya pa, ya pa, wih, nyamenna. Ko degaga dui, tuli to makkedami, itu aku ya matu, uppanna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko tau sogi malabo onroanna siseng. Tapi ko tau peddi malabo, manyameng yengkalinga. Keda iya pa, ko iya matu manu, iya pa, uppanna. Tapi coba kira, insya Allah lellungi dalle'e dengan niat yang baik. Yang penting dengan cara halal dan berberkah. Iya, ko pada di mana tu nakenna dalle, saya yakin. Kenro monro masigi dega jaji. Aring pesantrengnge. Tapi ketika uang itu berada pada orang yang tidak benar, massumo duina, massawer pi. Hah? Nampura dui, wih. Hi. Magini yampureng. Maderrini kesingka to matoa la sala, de daji ka cepet di kaya na kamang na sele sikku tu pi ditu na kai lolongeng. Coba deh, ke sapu ke sini, ke sapu ke talai. Talangi berre. Wih, kan namanya apa tuh? Kenapa? Orang benar yang pegang uang. Iyanatu panrasaiki idi makkukue, nasaba cika mata makkatenni idi. Semoga. Ani apa tu batena la cika mata, oke. Ni buareki toko, anak tai pajjama. To? Ni buareki toko, anak tai pajjama, isuru majjilbab, lega massempajang. Silakan lihat. Kalaupun ada yang salat, dia kebanyakan yang tidak salat, kasihan dipekerjakan seperti itu. Jadi, akkalawaki. Ye. Ya, kongka daleta, meki polopoi bolata, polopoi bolata. Manyamekko maloppo bolae, pake mattulung, bottingi bali bolae sappo, engkamma tamu tadi kanonroi, bawammu kami ke kamar tellu yase. Nyam to? Ada Pung Aji. Ustaz, boleh mabbenni ke kamar tellu. Eh? Makkoro? Ipake mabbangu, ipaloppo bolae. Kongka Ustaz kasi diga nonroi surumello mabbenni. Subhanallah. Engka metto tu bola sikanangeng paccaramae, sikanangeng ustaz, engka to bola. Engka gare lettonga kadi pakkelo ke kuro cocok pakkelonge. Le cocok metto kata tu bola pakkelo metto mi cocok. Engka to bola ustaz metto cocok kero. Maga seddi riolo bali bola ko makkedaki, engka mata mutandi, dengan onre bawa muka me kai aja buka tisse, ya apa panri apa. Wih, subhanallah. Makketuju tu. Jadi maloppo bolae mate matokki, biccu balae mate matokki, lebbi maloppo na to mate. Aja tu mappikkiri madodong. Apalagi wita makkukkewe samanna je di meni mancaji ukurang. Musa pisetta nallupai toki ko degaga duita. No bimokki mappabbotti pi memang bisa penne. Lo ko majolo sappo, mage te, dika bisa penne di ko de mulao mai. Makkutewi te makkukkue. Iya kongka anakna, lettuki anakna, namega dipenrekeng, de napaji foto. Di 100 juta. Riwai nak, riwai, riwai di tanah. 1 miliar uang pannai. Difoto, baru disebarkan. Tassilemmanani kalloloe mita naseddena je awak bene, Ustaz. Ka mage nase 1 miliar. Tu mabbene mo nase di kumakkai. Ini perlu diubah. Syukurlah kalau banyak uang panainya, tapi tidak perlu disebarkan. Ada apa? Tabe, ada apa? Makanja kapang aja nih pau-pau. Saya sudah terapkan di Massepe, saya yang mengawali dulu di Massepe. Ada yang datang lamar saudara saya yang pertama. Makkeda pabbici e, maga tu ndi kae, siaga tulle lono mai. Dang, ulangi to motoe makkeda engka itu te matu lettu aja lalo tatessaiwi makanja tu niat lettu lo bolai. Kada jadi ka, aja tapau-paui. We, nisseng ero anggotana sawwe, kanya naseng ustaz, deni pau-pau. Kau pada sangadi, denna tu nomor dua, kasoi pole. Siminggu ero engka sipole naseng. Katu silessureng memang lurus sas, ka bawani mai. Kada siaga nuna ka, sia-sia gini ulle, ola mai. Isenna mappenre dui tauwe, engka to me bilang, ka aja tabilangi. Kada aga paka, baca bani Fatihah na barakka. Lettu makkuke pusing maneng bali bolae. Apa dega missengi nalo missengi. Kada sia menre. Siaga je naseng menre saka dene pau. Kede mane tapau nako lo muko tambai ko kurangi. Maksudnya kede lo tambai na idi dega duita e. Aja na paling makkutanangi. Paling lucu tu ko napandang-pandang entengngi bali bolata. Jadi, natanai kisa menre, ipaui 100 juta, takkajenna jolo nasa tongeng moga ji. Magi paling makkutanangi. Lebbi makanja kapa ko aja ni paudi. Aja na tapaui, aja na we. Uno putu maputu aja na. Malah seorang ibu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Lolo mena upujiki pappasempajang. Iya. Lono mi Ustaz, cobanna de pagawe beneku. Sangai. Lono mi Ustaz, kan aku ndi. We, sikomi di gubungi, taroni nak, taroni. Aja ni pau-pau. Cocok. Itu. Inilah justru menjadi persoalan sekarang. Padahal umat Islam, agama Islam mengajarkan, kenapa mau bikin susah selama bisa dimudah-mudah? Wettunna Nabitta, insya Allah. Itu makkeda dega buang pennai, ya apa mancaji anu toni kita ero, apa iya jero ballo-ballo mete waja. Tagattu-gattu rumane waja. Makanya insya Allah, mudah-mudahan dengan hikmah ini, engka ro anata bae sangadie, lettukiwi yang penting sicocok ni agamata. Oh, mina. Bersempajang. Ada seorang ulama besar berdiri khutbah. Saya baca dalam satu buku itu, ulama besar, saya lupa namanya ini. Dia bilang apa? "Saya punya enam gadis. Siapa yang ingin datang melamar, silakan, yang penting soleh." Siulemmi, cappu enneng. Ya apa makkuke kasi kalolo mappikkiri. Tuli takkajenna lo mabbene, pikkiriki wampanna. Idi na serru matatta tuli mattajeng, madi ga pole. Pak, idi matopakkoi. Ini, Bapak sekalian, saya minta maaf dengan sangat ini. Nah, kembali kepada persoalan, silakan berusaha. Yang penting, aja tallupaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Aja tallupaiwi masigi e. Masjid itu apa? Salat. Masjid itu apa? Berdoa. Aja tamangingi melo doa. Ini doa juga penting ini. Itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang yang paling banyak berdoa di muka bumi ini adalah Rasulullah. Nabitta. Rasulullah itu adalah orang yang paling banyak menyuruh orang untuk berdoa. Sampai-sampai ada yang bertanya kepada Rasulullah, "Eh Rasulullah, pesankan padaku apa yang terbaik bagiku untuk Allah." Maka Rasulullah menjawab, "Perbanyaklah berdoa kepada Allah." Aja tamangingi melo doang. Kalau ada sekarang pemahaman, maka si to melo doang, ko to pura massempajang, na doang maneng ni sana sempajangi. Kan begitu? Semua bacaan dalam salat mengandung nilai doa. Mana sih nasa to melo doang ko to pura massempajang? Persoalanna Puang Allah Ta'ala de to na mangingi onreng millau. De na pada tauwe, sesa. Tuh. Ko pertama ki makanja mopa, sumbangan ustaz ka iye. Sennang kaki kedua ini sumbangan si gairo. Engka nero ka sumbangan si. Ka iye Pung Aji. Monri diri sekedaga na pau. Artinya kata makro. Tapi coba kan, insya Allah, Puang Allah Ta'ala, dena mangingngi itu Puang Allah Ta'ala yonreng millau. Justru semakin banyak berdoa, semakin dekat hamba itu pada Allah. Iyana tu yampengngi agamata, naterru maneng. Mappammula melo tama WC we, berdoa. Budi, tapala iyaro, tidak sedikit orang korban di WC karena tidak berdoa. Saya yakin. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Millau allinrungi ri Puangnge pole pakkajajana setang makuranewe nennia setang makkunraie. Di situ banyak asyaitan. Makanya ko tamaki WC we, elo dokki jolo. Massuki, engka toi baca tu, "Ghufranaka." Monco'mi bacana itu kalau to massu. "Ghufranaka." Bro. Loki matinro, engka to paddoangenna. "Bismikallahumma ahya amutu." Meloki manre, engka to paddoangenna. Loki tama masigie. "Allahumma ftah li abwaba birahmatik." Puang, ukkarenga pintu pammaseta. Iya tona ibaca ko yukkai pintue, ko bunga motoki ko bolata. Tapala iye? To? Itu tomatoa-tomatoae, termasuk induk saya itu sekarang ini, kalau dia bangun subuh itu, matteru jolo tingka pintue, pintue mita lekka. Tapi hati-hati moki, Pak, tamagammaki natama pangai. Iyaro, nakkelero guru tadi baca, "Allahumma ftah li abwaba rahmatik." Insyaallah. Saya yakin ada rahmat. Nah, jadi buka bawang, baca doa. Mau tinggalkan rumah, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Naik kendaraan, ada doanya. Bahkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan nabi-nabi yang lain, ada kadang nabi punya doa tersendiri. Nabi Yunus, wettunna yemma ko balewe, aga nabaca? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nabi Ibrahim, wettunna melo addimpareng tama api, aga naseng? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Pada akhirnya Nabi Ibrahim tidak terbakar oleh api. Jadi baca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Paddoangenna Nabi Zakaria, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Puang, aja kasi mitaka ale-ale, Puangnge. Ale-ale mopa iya, Puang. Tu ale-aleku mi. Ale-ale matinro. Ale-aleku mi, Puang. Iyako anak dara melo mallakkai, baca ye. Coba-coba. Janda, ko melo mopi. Baca ye. Di sujud terakhir, insyaallah. Wah. Terima kasih banyak. Tabe. Ana pele'na unyil. Saya lanjut dulu. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri. Engkaulah wakil yang terbaik. Jadi bergantung niatnya orang. Ya. Saya juga selalu baca itu. Karena saya selalu jalan ke mana-mana. Sibangnga, Puang. Aja mitaka ale-ale lo kamponna tauwe. Lo Bone, lo Malili, lo Papua, alhamdulillah. Aja mitaka ale-ale kasi, Puang. Pada akhirnya apa? Ternyata dengan berdoa tidak pernah merasa sendiri. Orang yang selalu berdoa itu tidak pernah merasa sendiri. Kenapa? Selalu ditemani oleh Allah. Mangotoki, namakanja mo doatta menre oto innangngi, "Allahumma jreha wa mursaha, subhanalladzi sakhkhara lana," seterusnya. Mangotoki, malessi otoe. Tappa engka tu keyakinan kadede, insyaallah. Maddoa mukka na menre, sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Insyaallah. Jadi aja tallupai ro millau doangnge. Di aja tamangingngi millau doang. Iyatu yampengngi narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala pappitotoe, Itulah pentingnya berdoa. Apa dene risseng makkeda aga elona Puangnge. Pekkuni Ustaz iya, dega sikolaku. De wisseng melo doni. Loka baca ro Rabbi la tazarni, dega bacaku. Loka baca Rabbana atina semuanya doa-doa itu tidak ada, dega wisseng iya. Okkoni tu monro kelebihanna lai mabbere jama. Assaleng maddonni Pu Imang, takka toni limatta makkeda amin, lolongeng toni tu. Podangngi Pu Imang makkeda pelampe-lampeni dotta Pu Imang. Maderri mingka cau. Kalau makan etta. De topa ga yengkalinga. Makanya imam itu kalau berdoa, makanja ko nengkalinga ro jamaah mundi paddoatta. Ya. Itu main, Allahumma, wah. Aga jero Allahumma. Di mana sah? Pannesse koro. Ya, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Puang, aringa kebahagiaan ri lino. Wa fil akhirati hasanah. Aritokka kebahagiaan ku akhirat. Makkedani monri amin. Itu. Dene nacuriga makmungnge makkeda aga nabaca. Akkamma nasellengngi nillau, letto lo willau. Ya, poko manessai po makkoro, insya Allah. Makanya itulah tujuannya ada mic kecil, selalu diikat di sini. Itu. Jadi, seintinya di sini adalah apa? Intinya perbanyak berdoa. Aja tamangingi melo doang. Minimal baca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, yakko puraki massempajang, loki mello doang lebbi pakanjana, de tammelo doang, itu nomor tiga. Itu. Losiki massu pole masigi tu mello doang si. Jadi, yakko engka tau berusaha sappa dalle, yang penting de tallupaiwi agamana Puang Allah Ta'ala, de tallupaiwi akhiratta, de tallupaiwi kewajibatta, salat lima waktu. Lebih hebat lagi, nasaba tuli loki masigi mabbere jama, saya yakin orang yang sering masuk masjid maka akan disukseskan oleh Allah. Sisala tu ko de nengka napejja te masigi sibawa ko tuli pejja te masigi. Kalau dia sukses, maka suksesnya terarah. Orang masuk masjid untuk apa? Beribadah, sembahyang. Orang masuk masjid dengarkan dakwah. Pada akhirnya dengan dakwah ini dia ada petunjuk, sehingga kalau dia sukses, maka suksesnya pasti terarah. Jadi intinna, aja laloki nengka salaiwi sempajang. Mupi kurejinna anak-anakta, wija-wijatta, tapaseng-pasengki si. Iya kongkani lisu pole makkuliah, engka pole Makassar, engka pole Surabaya. Biasanya kalau habis lebaran, engka manenni kisi manre maddepu-depungeng, manre burasa. De tu namarigagi paringerrangi wije makkedena, aja lalo tallupai sempajangnge, mope ko rejinna nak jama-jamatta. Apa kapang nempekke wijae sengnge sempajang, mabelai nenna'na tomatoae. Mabelai sussana tomatoae lori wijanna. Assalana tongenni na sempajangnge, saya yakin dan percaya, insya Allah. Nah, iya intinna Isra Mi'raj, sempajangnge we. Degaga ipatarimengngi Nabitta wettunna Isra Mi'raj, sempajang. Begitu pentingna sempajangnge, ale malebbina Nabitta yobbi patarimaiwi sempajangnge. Walaupun juga ada melalui Al-Quran, tapi tidak sama dengan ibadah lain. Ibadah haji diperintahkan oleh Allah melalui Al-Quran, ibadah puasa, ibadah zakat, semua melalui perintahnya dengan Al-Quran. Tapi salat, yobbi langsung ale malebbina Nabitta. Begitu pentingnya salat. Bakka biasa upodangngi jamaah makkeda, bennengnge to matewe weddingngi tetto jolo massempajang nappai lemma, iya topa najaji. Tapi de nacocok massempajang gangkanna yobbi ipakkampungngi massempajangngi jolo. Sempajangngi. Jadi makkukuewe. Lisuni paresse jolo sempajatta. Aja kamma tettokki mammiraja, tuli jamuru sempajatta. Ciceng siminggu. Majjuma bawang. Lo to matinro. Aga tapoleang. Wedding jaji tabe, tabe. Ibu-ibu juga periksa sholatnya suamita. Apa engka tu sempajang, kedua mi sesso siwenni. Mangeribi bannessa. Kero? Magai nasaba tu jama-jamangnge ndi loro assara. Aku subuh pale saya matakkoki, jadi dua mi sempajakku mangeribi naissang karo. Kape ku yaseng saya, ma paro ya de kena sempajang, itu tu jallo maneng itu dia sempajang. Engka to kasi tauro ceddi mi sempajanna, eppa mi, mangeribi issa, loro assara, subuh de, eppa mi. Alena podakka, kada eppa mi tu ya sempajakku di ustaz, nengka, magi subuh na sai, tette 10 pitu moto. Ka magi nengka naseng, jama-jamangnge naseng makkeda moro Puangnge, marejji jamanna iye. Upodangngi ro Pak Haji, daku, de nakkuaro. Iya ko talebbirengngi jama-jamatta ni sempajangnge, makkoni tu, naseddi. Loka senaseng mamoto massempajang subuh, Ustaz, engka ga carana? Kangka, kede pekkuni agu pagau. Ka biasa mungkin ke talinga-talinga ku subuh naseng, ko biasa mengaji masigi, biasa tappa talinga mua. Tapi matinro ka memang. Ka anu ero pokoknya tatalinga Pung Aji, atteru toni. Asal moto talinga ni, mengaji masigi. Atteru ni moto, atteru ni lo masigi. Apa ko onroki badda tu kede jolo-jolo, battawe. Sekalina batte naseng, nappa bang, sengan menenno noto. Yang kedua, podangngi ro Pak Haji biasa, maka itu HP ta tapasangngi alarmna. Aja na tuli lino, lino ban nurusu itu HP. Siaga gabang menre, siaga tello. Coba urus akhirat, pakai untuk kepentingan akhirat. Poni alarmna, jam 4 harus bunyi. Itu, taita mani bawa tu sempajang, iya makkukue sempajang ika, mundur itu. Nah, artinya macawe setette 5. 4.30, ko meloki mataju. Kalau saya punya HP itu jam 4 mesti bunyi. Tette 4 mesti muni bi. Itu menenneng seddi yella sempajang subuh. Ko masigi. Makanya pakai alarm, iya pada baja moni, koto moto pessei. Makkeda ro Pak Haji, mudah-mudahan ini tu mele pake. Siminggu kira-kira ro purana, loka lo melli werre. Utama ini kantoro'na, tappa newa ka majjama naseng terima kasih Ustaz. Kamage naseng, de nengka wellai sempajang subuhku lettu i wettui. Okko manenni masigi e. Iyamiro naseng pertama Ustaz, we, kamage naseng. Pura mana massempajang, mana ko lupai majjinne e. Ka mana kena aseng makkedaki, ko tappa moto ki terru memang no. Wih, jadi, ya tu naseng bola kasi, lah, mana kena seng, pura mana naseng massempajang kala wallupai ni rumah jinne e. Tapi alhamdulillah, Ustaz, dia berterima kasih sekali, Bapak Ibu yang hadir. Jadi, tiasengngi mappidato, maddakwah, de'na mesti pada-pada pokok mimbara makkue. Ko engka sahabat tette siruntu, de' tu mereka tampa-tampai, Pak, to. Iya. Tetampa-tampai wi ro pakkandangnge, to. Lo mungkin makkandang. Tapi usahakan tampa-tampai wi ro anggotae. Siko seppa. Ngera sempajangnge. Tette 10 ni, to manene. Mesti baja ku subuhi. To, aja na justru idi mali ki okoro. Pamega tu ita mali i, ipanrasai. Apa? Tellu ita wala leni melina. Na coba-coba lo makkandang, makkeda meka dakwah te koro. Makkandang. Nappa narampe sempajangnge, tappa engka mate keda, "Muliweng mai suruga." Engka to podangngi makkeda, "Kami tianu passempajang mapeddi mui naseng naiya." Engka to namate makkeda, "Sipa emoji tu maperlu, emoji tu massempajang." Cau'i. Iya mate. Makanya ini penting, Bapak yang hadir. Artinya, iya ko idi nassabari tampai tauwe nalo masigi, itu pahalanya luar biasa. Jangan justru sebaliknya. Idi mere tau lo jae. Idi mere tau lo maksiat. Nauzubillah min zalik. Itu bahaya. Makanya perlu tuli tu maringkalinga. Ya, ada dakwah, ada petunjuk. Sukkuruki maraja Bapak Ibu yang hadir, iya ko engka tau tuli riarengnge cenningeng atinna lo masigi, sibuk murusu masigi, sibuk murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Tetakkajenna mite engka tau sibuk, tuli atosi ro anu masala, anu masala nakembangkang, anu maja sipa'e de napaja napajokka. Kita ini bersyukur. Petunjuk mana Puang Allah Ta'ala itu. Nah, jadi intinya ini yang kedua, yang ketiga adalah coba ketika kita berusaha kepada hal yang benar, ingatlah jangan sampai lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dari masjid ke masjid. Setelah perjalanan dari masjid ke masjid, maka dia menuju ke atas. Untuk menerima apa? Untuk menerima ibadah salat. Ada yang menerjemahkan bahwa ketika setelah Anda berusaha, ipakanjaki sempajangnge, tawakkal ala Allah. Serahkan ke Puang Allah Ta'ala. Tabe, marummu tu mappangewang tauwe gara-gara mappabbutting. Bahkan sisala massappiseng gara-gara butting. Makkuye. Mappettu ada. Sibukni sappa wettu. Makkeda punne anak-anak, punne botting, naseko iya. Aha usedding upuji. Mette sappisenna sai, maja aha. Tappu aha i. Aga pale kede, Sining makanja. Mette sappo kedua na kodo yandi Salasa makanja. Kede magi ko Sining nasai, taddenna kenna posina nenemu. Padahal tellu wettu. Punne acara melo aha, sappisenna Sining, sappo keduanna Salasa. Sekalinna botting aha. Bosi loppo. Makkeda ro esso Sining makkeda memengnga. Cabanna Sining, de nabosi. Makkeda iyaro punne acara, cabanna tapui biasa makkeda ko aha bosi, Sining makanja de nabosi, Sining upitte. Na makkukkue meno makkeda, makkeda memengnga, jangan kamu makkeda. Mappangewangi gara-gara wettu. Makkeda toni Salasa, iya apa, iya apa dame ko makkeda Salasa, iya apa gewana dua ko. Coba bayangkan, gara-gara wettu. Inilah pentingnya, fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Iya ko purani ipiassa maturusi wettue, aja lalo gaga makkeda, Sining makanja Salasa maja, ala musyrik. Saya perlu luruskan ini. Sininna wettue makanja mana, engka wettu kaminang makanja. Apa karo? Dan bergantung waktu itu baik, ada yang menilai dari segi agama, ada yang menilai dari segi pribadinya. Makkeda upoji ya, aha sappo, makkeda magai kede, ko ai libur tau, wedding mega passolo. Kira. Engka tu makkeda, Sining iya upoji magai se, esso jajianna Nabitta, cocok matoi. Yang penting aja makkeda, Salasa maja. Silakan Anda memilih. Weh, Sining seddi makanja, magi Salasa kan? Makanja mato tapi lebih bisa dikanja ko Sining. Cocok mato mabbicara makko. Tapi kongkana makkeda, maja Salasa, melaknat waktu itu tidak boleh. Ya, sistem maksudnya, ya kongka kejadian, maka diterimalah dengan baik, maka itu menjadi rahmat. Umpamanya, aha tapoji, engka makkeda Sining, engka makkeda Salasa. Na aha tapoji, aha jaji bottingnge, bosi loppo, tarimani, engka tu barakka nataro Puang. Aja na makkeda, weh, makkeda memang. Nappa iro maderri sibuk, yakko bosiwi. Engkani millaui sura lalenna bottingnge. Mana engka ero millau? Addemporo gare menre, ini tidak benar. Itu. Kalau ada yang terjadi seperti ini, biasalah Pak guru-gurutta. Ya kong kalau apa botting, ya rossoe, naita ini marallung. Kada we, lu kapa bosi. Loni mala we jenne, tassempajang hajja. To, bacanni salawa, Puang, mammagi-magi barakka'na salawakku ke 100. Tatahangka jolo bosi, Puang, gangka purana acaraku. Silakan baca selawat. Kalau ada yang hafal selawat munjiyah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Kesiratu. Magai. Daripada pusing. Dan itulah yang saya lakukan waktu saya pengantin. Engkani te gorake sura laleng na botting ka, dika sura laleng. Saya ambil air wudhu, sholat sunat dua rakaat, selesai terbaca 100 kali selawat ini, maka alhamdulillah, macaya asui yang teratur nak lo wanio. Alhamdulillah. Jadi beneku iya tuanio. Ya. Ini penting. Jadi, agi-agi pagau, serahkan kepada Allah. Puraki mabbalu. Bila-bila ni duit tu. Alhamdulillah. Iye mettomi dalle kussui Puangnge. Alhamdulillah. Serahkan ku Puang Allah Taala. Tennaki tu. Tapi ko makkedaki, "Weh, mana panas ikue? Biasa nasi kue." Lettu boleh capa aja terus. "Weh, ambo na magi ji na panas ikue." Maka lakena, "Matangngako je bukkai bentuk kue." Engka toro makkeda, "De mutampai kapa kampiloe." Alalena mappangilana sa magai, tidak kembalikan segera kepada Allah. Apapun yang terjadi ketika kembalikan kepada Allah akan menenteramkan jiwa. Silakan coba. Saya dulu ketika terbuka pendaftaran pegawai negeri, betul ni mendaftar. Maka dia pakai kami asal tahu, Ustaz. Jadi gagi Puang, sabar ya, ada kucuri sabar muka di Puang. Senna munri. Kasi, kedeng ke masa tahu, Ustaz, Kak. Digaga wita Puangnge naseng sabaraki na angka ye, sudah sabar muka di Puang. Dua ni kelompok asal mubba. Sekalinna nomor tellu, engka si asa 42. Wih, engka ni asa kokoro. Makkeda pakkandep, engka masa tana, kaye po kaye ke. Aja tapapoi ya, kamagi naseng. Iya gelombang pertama sibawa gelombang kedua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya seppo naseng, dena jaji yakka iya gelombang pertama sibawa gelombang kedua, iyami gelombang tellu matterru e. Barakka'na sabbara. Pasti ada hikmah. Maka nabikinni to maronta-ronta ero wettue. Salama tu millau doang mua, tu massempajang mua, insya Allah aga narengngi Puangnge, maka itulah yang terbaik bagi Allah untuk kita. De tu namanya kesusahan ko makkukiro. Iya. Engka mo bika maccarama. Sesso melona, batal di. Ayo to macai. Kutu kata purni nubi, purni anu nahi. Maka batal. Huh? Kada kau iye, dena marigaga. Katoro mangongo to nak lokkoro. Parapini tawa dua di lalengnge. Telepongini punna, pattelepongngi. Kenro matu acarata Pung Aji nasa. Jolo, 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 jolo. Kamagi pun nasa. Dega pun na pura kina telepongi panitia. Kamagi nasa. Katuni tapaccarama. Kau, ye taroni Pung Aji, iyana tu tapaccarama kadi kapang sase kada iye ka taroni. La magani idusa ka dena marigaga. Mariga munri pasi ya Pung Aji, insya Allah. Ulangi sepede laku peliko otoe, tetang merungi manre. Pura manre matti gerro, aman itu. Kan iya ni loro Puang ikuru, munri pasi insya Allah. Paling lucu, bolana punni acara, saya dari sana. Engka tu ustaz sipulikui. Sidupu ustaz e. Makkeda Pak Desa, jolo, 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 jolo. Piku yaseng. Kamagi Pak Desa. Kai, guru tena tapinre. Kedi magani dia, Kak, taro na ya lisu. Ayo tu maccarama dua ciddina. Itu laku doktor S3, iya nappa ka S2. Demi pulangi makkeda biccu manya melupu itu. Makkeda Pak Desa jadi pekkoni ustaz we manenna ka de munri pasi Pak Desa taro na ya lisu. Munrinna iyaro alhamdulillah. Iya, ko engka acara koro kampongnge, napallisa mo yolli, Pak, suruh mo dipaccarama, iyapa nacau mobbi ka ko iya cau. Bennengngi to macai biasa, de nanobbiki. Digaga bubuan. Kalau Anda paham bahwa ini semua sudah diatur oleh Allah, selesai itu. Itu engka to maderri kada, "Weh Ustaz, weh tulu lalo kandi sampong asiriku." Eh, magai? Nasapura wobbi anu kasi widi nasempa, pura to bian masemmeng-semmengi gere, pura to bian ke gere acara. Jadi, nasa weh tulu lalo ka sampong asirika. De, namo macenniki mattelepon, iya nasuro Puang ko tu, insya Allah tajenna. Iyami ro salana, Pak, napomanengi ro ustaz e tellui. Kada puru bianu, puru bianu. Iya ko taruntu'ni ustaz pacecerengnge, tappa makkeda, "Ala kenapa kaya mubbi pura maneng meni mubbi tau?" Tuh, ini penting. Artinya mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Asal makanja pahangi yasengnge makkeda segalanya diatur Allah, serahkan kepada Allah, makura tu susah, saya yakin. Apapun yang terjadi, itu naleppoi oto tomatoae kasi motoro nagalai baka. Renne ku tengngana lalengnge. Wakkani kasi indo kutama bolae, giling mi tete ku tattanai. Ikeppung ero tomatoae ko anak muda. Kai kamma napakennai ero tomatoae ro. Misalnya kasi jolo tomatoae. Aja kasi, lisuni wa addeni, jokkani wa. Na maputini cimu-cimunna, naseng peddiri. Maselengi. Lisuni wa, ditattungkai. Kedui, nak lisuni. Aja mana tu, ditattungkai tauwe. Tuh. Amat tu. Kita terima. Engka makkukkewe taniani ni leppo yolo pi majjagguru. Wah. Kemana sih, tagiling geri, mape di pakkuaro. Saya ingatkan semua yang hadir. Ya, ya ko engka tau kecelakaan, de nattungke tu kasi tauwe. Itu. Iya. Sekalinna ya leppoi tauwe, sigandengi tellu, matteru otowe okko kiburu'e, dua tau mate yawana. Engka anggota mattelpon kasi pole Wajo, makkeda, "Ustaz, we, dua gare to mate yawana oto taka iye pangka kiburu." Kena jadi ka desa ka mate, polomi, polo kasi poppanne ro leppoi. Lao ka mite ku rumah sakit, makkeda ka, "We, taddampeng ka apa nasawe, Ustaz." Makkosiro napoloi Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda ka, "Keni pamale'na." Te. Manengka polo poppanna iyaro kasi bapak e. Nakkeda makkosi nolongi Ustaz, insya Allah, de tattungka Ustaz. Wih, apa makkeda ka, keni pamale'na. Utalepongi silessurenna ko Makassar, aga napodanga, "Ustaz, tai sapingnge lagi ko ite cake leppoi, de tattungkai." Subhanallah. Padahal polo silessurenna. Tapi pamale'na Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka tau tu biasa maderri, tania alena ileppo, alena yolo majjagguru, engka to matu nengka napaseppoki ko tau ndiga mariga. Kumpulan memangngi. Napasiwala tu Puang Allah Ta'ala. Coba pikir saya bagaimana ketika posisi Anda berada apa seperti itu. Saya minta maaf dengan sangat. Saya bukan menggurui, tapi mudah-mudahan saya bisa istiqamah bahwa segalanya ketika kita paham bahwa ini ketentuan Allah, maka tidak banyak masalah yang kita hadapi di muka bumi ini. Serahkan segalanya pada Allah. Apapun yang terjadi, selama pertama, pakanjaki niatta. Yang kedua, berusaha. Yang ketiga, ingerangi Puang Allah Ta'ala. Setelah itu banyak berdoa dan serahkan sepenuhnya pada Allah. Insya Allah tidak akan banyak masalah muncul dalam kehidupan ini. Sikuni tole wala ada siparingerangeng, magi-magi napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tingerangi sempajatta, lisuki paressa sempajanna lakkaitta, sempajanna beneta, sempajanna wija-wijatta. Aja kammaha mebbuaki wija-wija, justru membikin masalah nanti di akhirat, bahkan menyebabkan kedua orang tuanya masuk neraka.